neo be tu le. Ha? Hong pu! Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Jenny! Usang. Usang. Jennifer! Hi. Hello, mipite ho, nabonchauvin, Tony Sangboi channel ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei lhonin, tun lha hi chomcha khat kahung houlim nomin, tua iga vet u teaser chu glimpse maimai ahi nalaiyin, a trailer jong ahi naipon na. Hiche film chu shoot complete ahitan, tukum sung ngeingei a, adeh a June soti sunga hi igamsung uva Kukiland a mun chom chom a kihung show ding ahin, mipite hon nei ngailut nauva nei khotona jal uva hichan kalhun u ahin, Sakhaopi Film Production te hin hiche hi hoilai ham khat a kahin kap diu ahin, ticket ho ahung kijoh a, ipi ham khat ahung kibol teng lungset tah a, acho ding le ave dinga mansa na um cheh diuvin kahung tauvin, a film hi acting athem thei mama jeng uvin ka crew member ho tu chunga adeh a navet nom diu katahsan in, a main actress nu Jenny Kim jong abol hoi mama jengin, chule Remjai Singsit namu uvin na last scene a chu. Naho loi dinga sil ne tabang kahi tina chu anal lheh jengin na, kei jong nal kasa mama jengin, chule hiche film hi kei dinga jong ka career a dinga first director kahi na ahin, naho lunggel na expect na tabang lou maithei, navet teng le hoi jong hoi nasah lou maithei u ahivanga, ei ngaisang ka acting ngaisang ho vang chun film chu navet nom diu katahsan in, over acting imacha umlou hela natural thena acting kahin bol u ahin, chule Miss Joujam jong tuchung film a hi nasatah a pan ala ahin, ipi role natoh tai? Jennifer loinu. Ha? Anungah nu loinu. Okay. Tuchunga chu nalungvai thim tam, na role tam ta chu na? Itabang lang pang ham nang scene chu neokhat gasei o mipi ho het dingin. Anungah nu loinu. Oh, kipana kana ho um am? Hoi diuva nabol na? Okay, Joujam jong hoi diuva kiplay ahin, navet teng leu, wow, just wow, nati maithei u hilom khat, athem mo tave teni pa chau nati maithei u ahin. Ahivanga Pathen lungsetna film ahit ahit lou chu kasei thei naipon. Navet nauva, mipi hon feedback nahin pe diu kangah lel uve ti chu kahin phongdoh in, mipi ho ding gelna tua khut chenga production lang panga kakipei u ahin na. Background ijakai, ipi ipi ham alapi ding ho, chuteng le releasing dinga kakipei pan u ahitan, hiche hung show teng lungset tah a, mipite hon na, announce kahin bol thou ding ahin, nei chohpeh uva, nei vetpeh diu in kahung tauva o. Apps a hung kijoh ding ahin, ipi apps pen a hung kijoh ding ham ti chu confirm hi naipoi, kakipah e. Jennifer Glimpse ve jouse na, nabonchauva kajanau le kangailut nau salam kahin bol uve. Bye bye.